Christopher Evans a fi'n rhedeg marathon Llundain i elusen Ronald McDonald. Enw fi di Lloyd Hughes. Dwi'n rhedeg lenni i godi bres i Spinal Research ar gyfer ym mrawd Harry. So dwi'n rhedeg y marathon oherwydd oedd ym mrawd mewn damwain car gath o spinal damage a mae o ŵan yn paralysed mewn caderolwyn. Damwain ei hun yn gyfnod rili anodd. Yn enwedig y misoedd cynta 'na lle oedd o'n Stoke, critical care yn fan'na. Balansio bywyd a trio teithio yn mynd yna, dod yn ôl a gweld oedd o ddim ei hun yn fan'na. Ond wedyn bod symud adra, da ni wedi bod yn lwcus iawn, really, cos mae Harry wedi gwneud yn well na beth sy'n ei disgwyl i neb wneud, dweud gwir. Mae jyst i newid outlook lot yn ei ar bywyd, ti'n gwybod. Da ni'n trio bod lot mwy positif am pethau. Da ni'n enjoyo bywyd ni, da ni'n cymryd bob diwrnod fel mae'n dod. A mae hwnna wedi dysgu lot i ni, really. Ti'n byth yn gwybod beth sy'n rhwng gornel, so waith i ni wneud mwy o be gennym ni. Pryd gath yn fab i Eni nôl yn 2020, ylwn ni 6 wythnos lan yn ysbyty yn Caerdydd. Oedd Arthur yn mewn yn intensive care am 6 wythnos tra bod ni yn yr ysbyty. Roedd elusen Ronald McDonald llety ni yn ardal yr ysbyty. Roedd yna wedi sefio siwr gymaint o stres i ni. Mae fe'n rhywbeth fi rili yn falch o. Oedd e'n profiad rili galed, mam tro gynta, a oedd e'n Covid, so teulu ni ddim gallu bod gyda ni. Byddwn ni ddim moyn unrhyw un rili fynd drwy'r eto, oedd e'n rili wael. A wedyn, lwcus o'n ni gallu dod âth gytre, a nawr mae fe'n absolutely amazing. So mae'r elusen yma ddim yn un da ni wedi cael gwaith direct hefo nhw. Mae'r syniad nhw o gyntaf helpu pobl byw gyda paralysis, ond hefyd yn gwneud yr ymchwil i gobeithio datrys y broblem. Obviously, rhywbeth rili bwysig i fi ŵan. Dyma fe dwi wedi bod yn gweithio ato fo am misoedd ar fisoedd. So fydd y cyfle yna o pob un emotion sydd wedi cadw fi fynd at y cyfle yma. Dwi'n siŵr fydden nhw'n mynd drwy'n mhen ni yn ystod y ras, ond dwi'n meddwl unwaith mae'r ras yn gorffan, dwi'n meddwl fydd o'n really emotional, ond hefyd fyddai'n teimlo fel dwi wedi llwyddo, ond be o'n i'n trio gwneud fyd. Nag yn nerves wedi cico mewn eto, mi'n siŵr erbyn bydd prawn sadwm bydd nhw'n dechrau cico mewn. Mae'r ffordd i'n mynd oce, ddim mor dda beth ni'n gobeithio. Fi wedi cael cwbl o anafiadau. Gobeithio mae popeth wedi dod nôl yn reit jyst yn amser a fi'n gobeithio wneud yn dda ar dydd Sul. Dwi'n mwy prawd o Christopher. Mae fe wedi gwneud lod i paratoi i dydd Sul. Oedd e mas pob nos, rhedeg neu beic, so fi'n credu mae fe'n mynd i bod yn absolutely amazing. Mae amser dy fi yn meddwl, ond nag ymwneud i weid ar y teledu. Mae'r elusen yn helpu teuluoedd mas sydd dy plentyn sy'n cael triniaeth yn yr ysbyty. Mae fe'n neis i gwybod bod fi'n gwneud y marathon dydd Sul a wneud achos da. A mae fe'n neis i roi rhywbeth nôl i rhywun sydd wedi helpu ni pryd oedd eisiau fan ni.